Mapas, mbak ambo Dilan pungau muda. Bowok sekama. Saya, Edi Sopian Subing, selaku pengisi suara atau pendabing berbahasa Lampung Abung, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1440 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Mama, mama. Ba anakku si ganteng si unyu-unyu. Lu bak sekam nubi ngimok mukui kamu tu sahur. Kau lagi pedembang ya nak. Ika aku puasa. Hai lagi tukuk aku kekelimai. Ika aku puasa. Ya, betul. Ya aku nak aku pas. Ayo, ayo. Oh. Ya udah, nyagu tiang mana kedah. Cuba. Sayang, Allahu Akbar walillahil hamd lagi sakit kedes kau Allah. Lagi lembetang ni ku kat bani jemunya. Namun ngemiak nekan kanan di meja. Oh, meja nekukanmu ni. Dang kedah, nanti karakus ni kau. Oi, pagun puasa deng mete di dawah kebian sinau. Pagun kan mete puasa, harus puasa dong semangat ganya. Rajin mesti mak sahur, mesti harus tetap puasa ya. Pola puasa itu kan wajib untuk orang muslim. Nyam nyam nyam. Bak nih kau puasa dah. Puasa oke dah. Syukur ke dah lamun penanau dah. Oh, nyak ngoncak niku buko bareng nyak jino gue kulak sang mimbir. Gabai makliannya sayan. Ija nyak ngemik tit cuti untuk metis lagi puasa. Jadi penajau, saran kau metidang lah gisak ni nuak nekan kanan siwa dalam nuam tai. Nak anu nuam meti betah. Lamun meti kak betah meti mak kuat lagi puasa. Oi, apa dia antar meti si mak puasa dawa sinau? Culuk pungau. Oh, minjak. Nyol siap, ika mak sahur minjak puasan. Nggih nya mak sahur pokon lajau puasa logor ni kau. Tiga hijau pendapat kau ago yau Kia Jokowi atau Kanjeng Prabowo jadi presiden an mak menutup kemungkinan. Salah satu di antara tian wa pasti wasi cakak jadi presiden. Hai, bak pudamu gaku iwak kedah. Nya kanjak sekali mak sengaja orang buka HP jamo kau. Nya laju bersumayo terkanjat pas ku buka keben galeri HP beliawan. Bak isai film ni laju film porno mesen aku film barih lagi dari anai. Bibi kawin manuk kawin dijamuk di dalam HP. Sepi atai menjadi lamunan kami mulai sebijai lapas sumang tujuan kami mulai lapas sumang tujuan miwangnya adilem hati tak. Halo pemirsa, pagun kuat dah meti puasa dawah ki bensinau. Syukur alhamdulillah lamun meti pagun kuat. Sekira meti kuat puasa di sepana sakang, ya ada meti puasa bedog gawah. Jadi pas bedog mayau meti buka, bedog mayau kupak meti buka. Ya Allah, mak kuatnya puasa dawah sinau. Lah mas hor ni ngai. Oh. Mula ni kudang jomblo. Kakai majau bangi wat semuku ni kau tu sahur. Orang mak sahur ke dago mau. Orang mak sahur ke dago mau. Si bentiangnya kagado mu kau sahur mak sahur ke dago mau. Sahur sahur sahur. Selamat dawah dia dapat dicolok SIM nyamuk KTP mentai. Daun nyamuk KTP. Ya pak, ikam sing mek KTP. Dah, bodoh aja. Iya pak. Nak, baik di KTP maju kau. Layan kedah. Ingat agam rubah nyopet mak-mak. Tapi ya, namo si kamba. Lamun namo ikam wan digabung bak wan. Boleh pak macam mana? THR sekam ka turun doyai. Ya Allah. Kiai kerja kena kitrin yang dia. Ya kang minta beli kawai lebaran. Anjing THR lagi lah turun-turun. Kapan ana luah THR? Sabar juga nih kau. Duit lagi dengan layau.